Croeso i wasanaeth Eglwys y Tabernacl Llwynendi. Salm 36. Ymestyn dy gariad arglwydd hyd y nefoedd, a ffyddlondeb hyd y cymylau. Ymai dy gyfiawnder fel y mynyddoedd uchel, a pharnau fel y dyfnder mawr. Cedwi ddyn ac anifail o arglwydd. Mor werthfawr yw dy gariad, o Dduw, llochesa pobl dan gysgod dy adenydd. Fe digonir a llawnder dy di, a diodi hwy o afon dy gysuron. Oherwydd gyda thi y mae ffynnon bywyd, ac yn dy oleuni di y gwelwn oleuni. Bydd yna 2 ddarlleniad. Gadewch ni nawr troi at y darlleniad cyntaf. Galatiaid, pennod 3, a dynodau 7 i 14. Gwyddoch gan hynny am bobl ffydd, mae hwy yw plant Abraham, ac y mae'r ysgrythyr, wrth ragweld mai trwy ffydd y byddai Duw yn cyfiawnhau'r cenedloedd, wedi pregethu'r efengyl ymlaen llaw wrth Abraham fel hyn, bendithyr yr holl genhedloedd yno ti. Am hynny, y mae pobl ffydd yn cael ei bendithio ynghyd ag Abraham, un llawn ffydd. Oherwydd y mae pawb sy'n dibynnu ar gadw gofynion cyfraith dan felltith, achos y mae'n ysgrifenedig, melltith ar bob un nad yw'n cadw at bob peth sy'n ysgrifenedig yn llyfr y gyfraith a'i wneud. Y mae'n amlwg na chaiff neb ei gyfiawnhau ger bron Duw ar dir cyfraith, oherwydd y sawl sydd trwy ffydd yn gyfiawn a gaiff fyw. Eithir, nid trwy ffydd yw egwyddor y gyfraith, oherwydd y mae hi yn hytrach y sawl sy'n cadw ei gofynion a gaiff fyw trwyddynt hwy. Prynodd Crist ryddid i ni oddi wrth felltith y gyfraith, pan ddaeth ein mwyn yn wrthrych melltith. Oherwydd y mae'n ysgrifenedig, melltith ar bob un a grogir ar bren. Y bwriad oedd cael bendith Abraham i ymledu'r cenedloedd yng Nghrist Iesu, mwyn i ni dderbyn trwy ffydd yr ysbryd a addawyd. Amen. Gadewch ni nawr troi at Dduw mewn gweddi. O Dduw, diolch ein bod ni'n gallu troi at y ti yn awr, yng nghyfiawnder Iesu Grist. Mawr wyt ti, a rwy ti'n heiddi ein clod a'n mawl i gyd. Diolch am ddiwrnod newydd i dyfoli, diwrnod newydd i fyw i Grist. Diolch am dy air, diolch dy fod wedi datguddio ti dy hun i ni, a dy ewyllys i'th bobl yn dy air. Diolch ein bod ni dal yn gallu clywed dy air yn cael ei bregethu yr amgylchiadau rhyfedd yma. A diolch bod pob peth yn dy ddwylo di. Diolch dy fod yn ddi-gyfnewid, dy fod ti byth yn newid. Ni'n gallu dibynnu yn llwyr yno ti, a mae popeth yn dy law di. Diolch hefyd dy fod yn ddi-galwyddog, bod ni'n gallu dibynnu yn llwyr yn dy air di. A diolch am dy fab, Iesu Grist. Diolch i fod wedi dod yn wrthrych felltith ar y groes, mwyn i'n rhyddhau ni o'r felltith. Diolch i fod wedi cymryd ein lle ni ar y groes, a marw'r farwolaeth roedden ni'n ei heiddi. A diolch hefyd am y gobaith sicr a bywiol sydd ar gael yng Nghrist Iesu i ni. A diolch am dy gariad mawr tuag atom yng Nghrist. Dydyn ni ddim yn heiddi'r fath gariad, pechaduriaid ydyn ni. Dydyn ni ddim yn heiddi dy gariad o gwbl ydw. Ond diolch bod Iesu Grist wedi dod i'r byd i achub pechaduriaid.
Diolch am hynny, a diolch am dy ras di. Diolch am yr efengyl. O Dduw, helpa ni i dy ogneddu di yn ein haddoliad ni heddiw, a hefyd yn ein bywydau ni. Helpa ni i fyw bywydau ffrwythlon gogoniant i ti, i fod yn aberthau byw i ti. Sancteiddia ni trwy dy ysbryd, gwna ni'n debycach i Iesu Grist. O Dduw, rydyn ni hefyd yn gofyn y bydd dy efengyl yn rhedeg allan i bob man yn Llwynendi, yn Llanelli, yn Cymru a'r byd. A dy fod yn galw mwy o bobl i mewn i dy deyrnas wrth i dy efengyl gael ei chyhoeddi. A nertha ni trwy dy ysbryd, nertha ni i gyhoeddi dy efengyl yn hyderus pob tro y cyfle gyda ni. O Dduw, llefara ni heddiw trwy dy air. Agor ein llygaid i ni weld rhyfeddodau dy efengyl. I ti a dy ras y bwrdd gogoniant, a rydyn ni'n gofyn hyn i gyd yn enw dy fab Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni nawr troi at ein ail ddarlleniad. Genesis, pennod 22, a dynodau 1 i 14. Wedi'r pethau hyn, rhoddodd Duw brawf ar Abraham. Abraham, meddai wrtho, ac atebodd yntau, dyma fi. Yna, dywedodd, cymer dy fab, dy unig fab Isac, sy'n annwyl gennet, a dos i wlad Moria, ac offryma ef yno yn boethoffrwm ar y mynydd a ddangosaf i ti. Felly, cododd Abraham yn fore, cyfrwyodd ei asyn a chymryd 2 lanc gydag ef, a'i fab Isac, a holltod goed i'r poethoffrwm, a chychwynnodd i'r lle y dywedodd Duw wrtho. Ar y 3ydd dydd, cododd Abraham ei olwg, a gwelodd y lle o hirbell. Yna, dywedodd Abraham wrth ei lanciau, arhoswch wi yma gyda'r asyn, mi a finnau ar bachgen draw ac addoli, ac yna dychwelwn atoch. Cymerodd goed y poethoffrwm a'i gosod ar ei fab Isac, a chymerodd y tân a'r gillell yn ei law ei hun. Ac felly raethant illtau ynghyd. Yna dywedodd Isac wrth ei dad Abraham, fy nhad, atebodd yntau, ie fy mab. Ac meddai Isac, dyma'r tân a'r coed, ond ble mae oen y poethoffrwm? Dywedodd Abraham, Duw ei hun fydd yn darparu oen y poethoffrwm, fy mab. Ac felly aethant illtau gyda'i gilydd. Wedi iddynt gyrraedd i'r lle oedd Duw wedi dweud wrtho. Adeiladodd Abraham allor, trefnodd y coed, a rhwymodd ei fab Isac a'i osod ar yr allor, ar ben y coed. Yna estynnodd Abraham ei law, a chymryd y gyllell i ladd ei fab. Ond galwodd angel yr arglwydd arno o'r nef, a dweud, Abraham, Abraham, dywedodd yntau, dyma fi. A dywedodd, paid a gosod dy law ar y bachgen, na gwneud dim iddo, oherwydd gwn yn nawr dy fod yn ofni Duw, gan nad wyt wedi gwrthod roi dy fab, dy unig fab i mi. Cododd Abraham ei olwg ac edrych, a dyna lle roedd hwrdd y tu ôl iddo, wedi ei ddal gerfydd ei gyrn mewn drysni. Aeth Abraham a chymryd yr hwrdd, a'i offrymu yn boethoffrwm yn lle ei fab. Ac enwodd Abraham y lle hwnnw, yr arglwydd sy'n darparu, fel y dywedir hyd heddiw, ar fynydd yr arglwydd fe ddarperir. Amen. Heddiw, rydyn ni'n mynd i edrych ar hanes Duw yn profi Abraham,
Ac mae'n dod o'n darlleniad ni, o'r ail ddarlleniad, sef Genesis 22. Y prawf yn y darlleniad yma oedd gweld os oedd Abraham yn mynd i roi ei fab Isaac i Dduw fel aberth. A phwrpas y prawf oedd i ateb y cwestiwn, ydy Abraham yn ofni Duw? Nid ofn fel braw tuag at Dduw sy'n cael ei sôn yma, ond parchedig ofn sy'n dod o barch tuag at Dduw. A gwnaeth Abraham lwyddo yn y prawf. Gwnaeth ei lwyddo gyda flying colours. Dywedodd angel yr arglwydd wrth Abraham, pan oedd Abraham ar fin ladd ei fab, yn adnod 12. Paid a gosod dy law ar y bachgen na gwneud dim iddo, oherwydd gwn y nawr dy fod yn ofni Duw, gan nad wyt wedi gwrthod rhoi dy unig fab i mi. Felly gwnaeth Abraham baso'r prawf. Roedd yn un oedd yn ofni Duw a pharchedig ofn. Ac mae yna lawer o wersi rydyn ni'n gallu tynnu allan o brawf Duw ar Abraham. A heddiw, hoffwn edrych yn benodol ar 5 darlun rydyn ni'n cael yn yr hanes yma. Yn 4 o'r darluniau, mae Abraham yn cynrychioli Duw y tad ac Isaac yn cynrychioli Duw y mab. Ac yn yr un arall, mae Isaac yn cynrychioli ni. A fe wna i ddweud wrthoch chi ar ddechrau pob pwynt pwy sy'n ddarlun o bwy. Felly, yn adnod y 2 rydyn ni'n cael y darlun cyntaf. Mae Isaac yn cael ei alw yn anwylid Abraham gan Dduw. Adnod 2. Cymer dy fab, dy unig fab Isaac, sy'n anwyl gennyt. Roedd Isaac yn un oedd yn anwyl gan Abraham. Yn Saesneg, the one whom you love, yr un yr oedd yn ei garu. Ac mae hyn yn wir am Dduw y tad. Mae'n caru ei fab Iesu Grist. Ef yw ei anwylid. Ac mae yna 2 le wedi cael ei nodi yn yr Efengylau, lle mae Duw y tad yn coeddi Iesu ac i'r bobl o'i amgylch, mae ef yw ei anwylid. Y lle gyntaf ar ddechrau ei gweinidogaeth Iesu yn ei fedydd. Hwn yn Mathew pennod 3, adnod 17. Dyma lais o'r nefas, o llais Duw y tad, yn dweud, hwn yw fy mab yr anwylid, ynddo ef yr wyf yn ymhyfrydu. Ac yn ail, yn agos at ddiwedd weinidogaeth Iesu, yn ei newidiad, yn Mathew pennod 17, adnod 5. Dyma lais Duw y tad, yn dod o gwmwl o leini, yn dweud, hwn yw fy mab yr anwylid, ynddo ef yr wyf yn ymhyfrydu. Felly, dyma anwylid Duw, Iesu Grist, yr un y mae'n ei garu, yn ymhyfrydu ynddo. Iesu yw cannwyll llygad Duw. A mae Ioan yn ei lyfr yn dweud yn glir bod Duw y tad yn caru Duw y mab. Yn Ioan pennod 3, adnod 35, mae'n dweud, mae'r tad yn caru'r mab, ac wedi rhoi pob peth yn ei ddwylo ef. Ac hefyd yn Ioan pennod 5, adnod 20. Mae'r tad yn caru'r mab ac yn dangos iddo'r holl bethau mae ef ei hun yn ei gwneud. Felly, dyna'r darlun cyntaf. Mae Duw y tad yn caru Duw y mab, fel oedd Abraham yn caru ei fab Isaac. Mae Duw y tad yn caru ei fab Iesu Grist. Felly, nawr i'r ail ddarlun. Ar ôl i Dduw ddweud wrth Abraham i offrymu ei fab, mae Abraham yn codi yn y bore i baratoi ar gyfer yr offrwm ar fryn Maria. Ac yn adnod 3, mae'n dweud, cododd Abraham yn fore, cyfrwyodd ei asyn a chymryd 2 lanc gydag ef, a'i fab Isaac,
Ac mae hyn yn ddarlun i ni o Dduw yn trefnu yn rhagwyddoldeb i Grist i fod yn iawn ar fryn Calfaria dros bechaduriaid. Roedd Duw yn gwybod yn iawn bydd dyn yn cwympo i bechod. Felly, dyma Duw cyn bod amser yn trefnu ffordd i achub dyn. Gwnaeth Duw gynllunio hyn i gyd ymlaen llaw, y diwrnod, yr awr, ac hyd yn oed ei fod i farw ar bren dan lawr Rhufeiniaid. Gwnaeth Abraham baratoi pren ar gyfer yr allor bydd Isac yn cael ei aberthu arno, a gwnaeth Duw gynllunio i Iesu farw ar bren. Ac mae'n bwysig nodi, nid oes unrhyw beth sbesial am bren yn ei hunan, ond mae'n symboleiddio rhyw wirionedd am aberth Iesu ar y groes. Ac mae Paul yn ei lythyr i goletiad o'r darlluniau gyntaf, pennod 3, adnod 13. Mae'n dweud melltith ar bob un a grogir ar bren. Felly, roedd Duw wedi trefnu ymlaen llaw bod Iesu i farw ar bren mwyn dangos i ni roedd Iesu dan ei felltith ar y groes. Dan felltith Duw ar y groes. Felly, pam aeth Iesu dan felltith Duw ar y groes? A cyn i mi ateb hynny, mae Paul yn cyfeirio eto at yr un felltith yn goletiad pennod 3 ac yn adnod 10, ond am wahanol reswm. Mae'n dweud melltith ar bob un nad yw'n cadw at bob peth sy'n ysgrifenedig yn llyfr y gyfraith a'i wneud. Ga i ofyn cwestiwn i chi, ydych chi wedi cadw cyfraith Duw? Os nad ydych chi, rydych chi dan felltith Duw. A dyna beth mae Paul yn ceisio dweud yma. A gallech chi gofyn, beth yw cyfraith Duw? Mae Iesu yn ateb y cwestiwn hwn yn Mathew pennod 22. Mae'n dweud, car yr arglwydd dy Dduw ath holl galon ac ath holl enaid ac ath holl feddwl. Dyma'r gorchymyn cyntaf a'r pwysicaf, ac mae'r ail yn debyg iddo. Car dy gymydog fel ti dy hun. Ar y ddau orchymyn hyn y mae'r holl gyfraith a'r proffwydi yn dibynnu. Felly, dyma'r ddau orchymyn mae Iesu yn dweud sy'n crisialu'r gyfraith i gyd. Car dy Dduw ath holl galon, enaid a nerth, a char dy gymydog fel ti dy hun. Ac os ydyn ni'n bod yn onest yn hunan, nid ydyn ni wedi cadw at gyfraith Duw. Rydyn ni gyd wedi cwympo'n fyr o'i gyflawni. Ac felly mae pob un sy'n ceisio bod yn gyfiawn trwy gadw gofynion y gyfraith o dan felltith Duw, oherwydd mae'n amhosib i ni allu cadw'r gyfraith. Mae'n amhosib i ni fod yn gyfiawn trwy'r gyfraith. Ond mae yna newyddion da i ni, gan Dduw, trwy enau'r apostol Paul i bob un sy'n ymddiried yng Nghrist Iesu. Ac mae hyn yn ateb y cwestiwn nes i ofyn yn gynharach. Pam aeth Iesu dan felltith Duw ar y groes? Pam? Mae Paul yn dweud, prynodd Crist Iesu ryddid i ni oddi wrth felltith y gyfraith, pan ddaeth mwyn yn wrthrych melltith. Gwnaeth Crist gadw'r gyfraith yn berffaith, ac felly roedd Iesu dan fendith Duw, dim melltith, ond dan fendith Duw yn ei fywyd. Ond gwnaeth ei ddewis dod yn wrthrych melltith Duw, wrthrych digofaint Duw, mwyn i ni, trwy ffydd yn Crist, cael bendith a gwên Duw. Felly, gwnaeth Duw baratoi pob peth ymlaen llaw, hyd yn oed bod Iesu yn mynd i farw ar bren trwy lawr Rhufeiniaid. A dyna'r ail ddarlun. Mae Abraham yn codi yn y bore i baratoi aberth Isac, a mae hyn yn ddarlun i ni o Dduw yn trefnu achubiaeth i ddyn
trwy aberth ei fab Iesu Grist. Nawr i'r trydydd darlun. Mae'r trydydd darlun yn dod ar ôl y daith i Wlad Maria ac ar ôl i Abraham orchymyn i'r ddau ddyn ifanc oedd wedi dod gyda nhw i aros gyda'i asyn. Mae'n dweud yn adnod 6. Cymerodd Abraham goed y poethoffrwn a'i gosod ar ei fab Isaac, a chymerodd Abraham y tân a'r gyllell yn ei law ei hun, ac felly yr aethant ill dau ynghyd. Dyma Isaac yn teithio gyda choed y poethoffrwn ar ei gefn, ac Abraham yn teithio wrth ei ochr gyda tân a chyllell yn ei law, a aethon nhw lan Bryn Maria fel hyn, a gan adael y ddau ddyn ifanc gyda'i asyn. Ac mae Isaac yn cario'r pren yn ddarlun i ni o Iesu Grist yn cario'i groes i fyny Bryn Calfaria. Ac mae'r tân a'r gyllell roedd Abraham yn ei cario yn ddarlun i ni o ddigofaint cyfiawn Duw y Tad. Roedd Duw y Tad wedi dod â'i ddigofaint i ben Bryn Calfaria. Pam? Pam digofaint? A'r ateb yw mwyn iddo arllwys ei ddigofaint ar ei fab ar y groes, a thrwy hynny achub pechaduriaid. Mae Duw yn gwbl gyfiawn ac yn gwbl sanctaidd, ac felly mae'n gorfod cosbi pechod a chosb dragwyddol. Mae'n erbyn ei natur i beidio chosbi pechod. A'r gosb dragwyddol hyn i phechod yw digofaint, i bechod yw digofaint Duw, y digofaint sydd i ddod. A rydyn ni yn bechaduriaid ac yn llawn pechod, ac felly'n heiddi digofaint Duw. Ond gwnaeth Duw anfon ei fab i'r byd i'n hachub rhag y digofaint sydd i ddod. A gwnaeth Iesu wneud hynny trwy gymryd y digofaint roedden ni'n ei heiddi arno ef ei hun ar y groes. Felly, mae pob un sy'n credu ynddo ef yn cael ei achub rhag y digofaint sydd i ddod. Dyna'r trydydd darlun. Mae Isaac yn cario'r pren yn ddarlun i ni o Iesu Grist yn cario'i groes i fyny Bryn Calfaria. Ac mae'r tân a'r gyllell roedd Abraham yn ei gario yn ddarlun i ni o ddigofaint cyfiawn Duw y Tad, wnaeth gael ei arllwys ar Iesu Grist ar y groes. A pwynt bach nawr, mae'r ffaith bod Isaac wedi mynd mewn i fuddod i fyny gyda'i dad i fyny Bryn Maria yn ein hatgoffa o ei fuddod Iesu Grist i'w dad. Mae Paul yn dweud am Iesu Grist, o'i gael ar ddull dyn, fe'i darostyngodd ei hun, gan fod yn ifydd hyd angau, angau ar y groes. Mae'r pedwerydd darlun rydw i'n mynd i gyfeirio ato yn digwydd pan mae Duw yn darparu aberth ar Bryn Maria i gymryd lle Isaac. Adnod 13. Cododd Abraham ei olwg ac edrych, a dyna lle roedd hwrdd y tu ôl iddo, wedi ei ddal gerfydd ei gyrn mewn drysni. Aeth Abraham a chymryd yr hwrdd a'i offrymu yn boethoffrwn yn lle ei fab. Ac mae hyn yn gysgod i ni o beth ddigwyddodd ar Bryn Calfaria, y swop, y cyfnewidiad, y newid lle. Ac yn wahanol i bob darlun arall, nid yw Isaac yma yn ddarlun o Iesu, ond yn ddarlun ohonom ni. Ac cyn i'r cyfnewidiad ddigwydd, roedd Isaac yn gorwedd ar yr allor wedi ei rwymo. Ac mae hyn yn ddarlun ohonom ni yn ein pechod. Rydyn ni, fel mae Paul yn dweud, yn gorwedd dan ddigofaint Duw, yn gorwedd o dan ysol yr arglwydd. Mae Isaac methu symud o gwbl ar yr allor. Mae'n cwbl ddiymadferth. Mae wedi cael ei rwymo.
nid yw'n gallu gwneud unrhyw beth i ryddhau ei hun mwyn osgoi y gyllell ar tân. Ac mae hyn yn wir amdano ni. Rydym yn ein pechod. Nid oes unrhyw weithred rydym ni'n gallu ei wneud i ryddhau ein hunan i ddianc oddi wrth y ddigofaint sydd i ddod. Mae ein holl weithredoedd yn llawn pechod, hyd yn oed ein gweithredoedd gorau. Ac os ydyn ni yn edrych ar ein holl weithredoedd da, a bod yn onest, yn allanol efallai maen nhw'n edrych yn dda, ond mae pechod wastad yn ein colonnau ni wrth i ni wneud y gweithredoedd hynny. Ac os ydyn ni'n bod yn onest, byddwn ni'n cyffesu fel pobl Israel yn amser Eseia, bod ein gweithredoedd cyfiawn fel clytiau bydron. Mae ein gweithredoedd sy'n edrych yn gyfiawn yn allanol yn frwnt y tu fewn, yn llawn pechod, wedi ei llygru gan bechod. Felly, nid yw'n gweithredoedd da ni yn gallu ein hachub o ddigofaint Duw. Rydyn ni'n gorwedd dan ddigofaint Duw, cwbl ddiamadferth o dan yr arglwydd. Ond mae yna newyddion da, mae Duw yn darparu. Gwnaeth Duw ddarparu hwrdd i gymryd lle Isac ar yr allor. Ac mae Isac nawr yn rhydd, wedi cael ei ryddhau. Ac mae hyn yn ddarlun i ni o Iesu yn cymryd lle pechadur, mwyn rhyddhau'r pechadur o'r gwewyr o'r digofaint sydd i ddod. Dyma beth sydd yn wir am bob un ohonoch chi sy'n credu yn Iesu Grist. Mae Iesu wedi cymryd eich lle. Ni wybu Crist beth oedd pechu, ond gwnaeth Duw ef yn un a phechod drosom ni, pob un sy'n credu, mwyn i ni ddod yn gyfiawnder Duw yn ddo ef. Mae Crist wedi cymryd ein pechodau arno ef ei hun, ac wedi rhoi ei gyfiawnder i ni, wedi'n gwisgo ei fywyd perffaith. A rydyn ni nawr yn iawn â Duw, yn iawn gyda Duw, yn cwbl rhydd. Mae Duw wedi darparu ei aberth drosom. Mae wedi darparu cyfnewidiad ar ein cyfer ni. Felly, dyna'r pedwerydd darlun. Mae'r cyfnewidiad ar ben Bryn Morea yn gysgod i ni o Iesu ar y groes yn cyfnewid lle, yn trwcio lle, gyda phob pechadur sy'n credu ynddo ef. A nawr ni'n mynd i edrych ar y 5 darlun. Mae'n dweud yn Hebraeaid pennod 11 a dynod 19, mae'n siarad am Abraham. Mae'n dweud, barnodd Abraham y gallai Duw codi Isac hyd yn oed oddi wrth y meirw, ac oddi wrth y meirw yn wir a siarad yn ffigurol, y cafodd ef yn ôl. Roedd Abraham wedi mynd lan i Bryn Morea yn meddwl ei fod yn mynd i ladd ei fab. Roedd ef yn credu byddai Duw, ac roedd ef yn credu byddai Duw yn y pen draw yn cyfodi Isac o'r meirw. Gwnaeth Duw addo i Abraham mai trwy Isac byddai ei addewidion yn cael eu cyflawni. Yr addewid o ddisgynyddion fel sêr y nef o ran ei nifer ac yr addewid o'r had, sef Crist. Ond gwnaeth Duw gynllunio y byddai Isac yn cyfnewid lle ar hwrdd, y swop, ar Bryn Morea fel nad oes angen i Abraham ladd Isac. Felly cafodd Abraham Isac yn ôl o farwolaeth fel petai. Ac mae hyn yn ddarlun i ni o Iesu yn atgyfodi oddi wrth y meirw. A dyma'r 5 ddarlun. Mae marwolaeth ac atgyfodiad ffigurol Isac yn ddarlun o farwolaeth ac atgyfodiad wirioneddol Crist. Gwnaeth Iesu, yn wahanol i Isac, wir farw yn gorfforol ar Calfari, ac yna wir atgyfodi yn gorfforol ar y 3ydd dydd. Mae atgyfodiad Iesu yn dangos i ni fod ei aberth ar y groes
ar y groes wedi talu iawn am bechodau pob un sydd wedi, yn ac yn mynd i gredu yn Iesu Grist. Mae wedi talu'r ddyled yn llawn, ac mae wedi talu fe'n llawn gyda'i waed. Mae marwolaeth ac atgyfodiad ffigurol Isaac yn ddarlun i ni o farwolaeth ac atgyfodiad gwirioneddol Crist. I orffen, ga i ofyn i chi, a ydych chi wedi sylweddoli faint mae Duw wedi'ch caru wrth anfon ei fab i'r byd i achub pechaduriaid? Mae Ioan yn dweud, nid i gondemio'r byd yr anfonod Duw ei fab i'r byd, ond mwyn achub trwyddo ef. Mae wedi rhoi ei fab yn aberth mwyn ein hachub ni. Ac mae hyn yn gariad tu hwnt i gariad, cariad anisgrifiadwy. Nid arbedodd Duw ei fab ei hun, ond ei draddodi y farwolaeth trosom ni oll. Meddyliwch am y fath gariad sydd ganddo tuag ato yng Nghrist Iesu. Ac os roddodd ef ei fab, sut y gall beidio a rhoi pob peth i ni gydag ef? Mae Duw wedi rhoi ei anwylid, cannwyll ei lygad, i ni. Sut y gall beidio a rhoi pob peth arall i ni gydag ef? A hefyd, ydych chi wedi sylweddoli ar faint o gariad sydd gan Iesu tuag atoch? Gwaith y mab Iesu Grist dewis ddod lawr o'r nefoedd i wisgo cnawd mwyn ein hachub. Gwnaeth hynny o'i fodd ei hun. Meddyliwch am fod anfeidrol yn dod yn fod meidrol mwyn ein hachub. Dewisodd Iesu fynd pob cam i'r groes mwyn ein hachub ni. Felly mae ei gariad gorfod bod yn un o anfeidrol faint tuag ato. A efallai eich bod chi heddiw fel Isaac ar waelod Bryn Morea yn edrych o amgylch ac yn gofyn, ble mae oen y poethoffrwn? Ble mae'r oen sy'n mynd i dalu'r ddyled am fy mhechodau? Wel, gaf i gyflwyno Iesu i chi. Iesu yw'r oen. Ef yw'r oen a aeth i'r lladdfa yn ein lle. Ef yw'r oen sy'n cymryd ymaith holl bechodau'r byd. Felly ewch at Iesu Grist. Ef yw'r oen, credwch ynddo ef. Daeth Crist i'r byd i achub, nid i gondemio. A pwrpas Iesu Grist yn dod i'r byd oedd i farw ar fryn Calfaria dros bechaduriaid. Gwnaeth Duw drefnu hyn i gyd cyn bod amser. Gwnaeth ei drefnu i Iesu i fod yn wrthrych melltith ar y groes, mwyn i ni, pechaduriaid, dderbyn trwy ffydd holl bendithion yn newolion leoedd. Gwnaeth Duw trefnu'r cyfnewidiad mawr ar Galfari yn rhagwyddoldeb, Crist yn marw yn lle pechaduriaid, mwyn i ni allu bod yn rhydd o orwedd o dan ddigofaint Duw. A gwnaeth ef atgyfodi i ddangos bod y ddyled am ein pechodau wedi cael ei thalu yn llawn. Felly, diolch i Dduw am y darluniau rydyn ni wedi cael o hanes Abraham ac Isaac. Diolch i Dduw am ei anwylid. Diolch i Dduw ei fod wedi trefnu i Iesu i gymryd y felltith roedden ni'n ei heiddi ar y groes. Diolch am y swop y cyfnewidiad, bod Iesu wedi teithio i'r groes o'i fodd a chymryd ein lle ni gan farw'r farwolaeth roedden ni'n ei heiddi, mwyn i ni allu bod yn rhydd. A diolch ei fod wedi atgyfodi'n fuddugoliaethus y trydydd dydd. I Dduw bod gogoniant a'i ras. Amen.